It's 8:30 in the morning, and the dancers and performers, soldiers and officers, elephants and horses of the army, families and friends are on their way. The 8-kilometer round trip began and will end at Galle Face in Colombo. Its purpose is to show support and solidarity for the children and families of soldiers who were killed or disabled in the war. විරුදාරු සංගමය අපි ආරම්භ කළ අවුරුද්දක් විතර වෙනවා. ඉතින් ඒකේ විරුදරුවන් කියන්නේ හමුදාවේ රණවිරුවන්ගේ ළමයි. ඉතින් ඒගොල්ලන්ට උදව් කරන්න විශේෂයෙන් මිය ගිය අයගේ ළමයි නැත්තම් ඉස්කෝලේ යන අයට අර මේ ශිෂ්‍යත්ව වගේ ඒවා ලබා දෙන්න මුදල් රැස් කිරීමේ සියලු දෙනා මේ සම්බන්ධව දැනුවත් කරන්න තමයි මේ පාගමන. The walkers were joined by representatives of all the organizing groups who have worked hard to bring in private sector sponsors as well to keep up the effort to raise funds for the various welfare projects that support the children of army families. පහුගිය කාලේ යුද්ධ තිබිච්ච හින්දා ගොඩක් දෙමව්පියන්ගෙන් ඈත්, විශේෂයෙන්ම තමුන්ගේ පියාගෙන් ඈත් වෙලා හිටියේ. දැන් ඉතින් යුද්ධේ ඉවරයි. දැන් ගොඩක් සන්තෝෂෙන් කට්ටිය ඉන්නා. ඒක හින්දා තමයි මේ වගේ එකක් අපි සංවිධානය කළා. ඒ අවශ්‍යතාව තියෙන ළමයින්ට ඒවයින් අපි අවශ්‍යතාවය ඉටු කරලා දෙනවා. මේක අපේ දරුවන් වෙනුවෙන් ඒගොල්ලන්ට ඒගොල්ලන්ගේ පියවරු ගැන තියෙන හැඟීමක් ඇති කරන්න. මේක සාමූහිකව හැමෝම එකා වගේ කරන්න ගත්ත ගමනක්. ඇත්තටම දැන් යුද්ධ ඉවරලා වසර 3කට වැඩි. මං හිතන්නේ රට සංවර්ධනයක් සමගම සාම මාවතක ගමන් කරනවා. ඉතින් මේක මහඟු අවස්ථාවක් වෙනවා. අපි ලාංකීය ජනතාව හැටියට ඒකරාශී වෙන්න. The Virudaru Society will use the funds they raise at this and other similar events to provide educational and skills training to the children of soldiers who have lost their lives or were disabled in the war. They also plan to introduce a counseling project to address the psychological impact on these children as well as others in the north and east. ගොඩක් දුෂ්කරතාවල් අඩුපාඩුකම් තිබුණ දරුවන් තමයි ඒ ප්‍රදේශවල ඉන්නේ. ඒ මේ සංවිධානය කරන වැඩපිළිවෙලෙන් ඒ අයට යම්කිසි සේවයක් වෙනවා මේකෙන්. ඒක මං හොඳ දෙයක් විදිහට දකිනවා. 4 hours later and they're back at Galle Face Green. It's been a rare visit to Colombo for many of the children among the 3,000 estimated crowd that participated in the Virudaru Walk of 2012. A chance to enjoy the city as well as take part in special games and activities, and to feel good that they have not yet been completely forgotten by the rest of the country.